Yo, what up bro, welcome back with me. Kali ini aku akan sedikit cerita dulu hari yang paling bahagia ini. Oke, sorry kalau aku udah jarang upload, udah jarang balesin komen yang itu pokoknya. Jadi ceritanya kakakku itu di kuliah di Jogja dan kemarin baru pulang ke sini dan membawakan sesuatu yang sudah ditunggu selama berbulan-bulan. Yo, keyboard baru bro. Ya, kita akan unboxing ini sama-sama. Oke teman-teman, di sini ada tampilan depannya. Di sini ada tulisan VR1 keyboard, mouse, combo, all unit for gaming ya. Backlight gaming, tuning mouse and keyboard. Ya. Di sini ada tulisan Rexus Warfaction. Dan di sini ada tulisan gaming kit combo. Oke. Oh iya, tidak lupa juga free mousepad. Jadi ini keyboard buatan Rexus dan ini sudah satu set lah. Keyboard, mouse dan mousepad. Oke. Di sini ada tulisan Rexus Warfaction di sebelah sebelah kanannya. Oke, kirinya juga. Belakangnya ada sedikit penjelasan ya. Rexus Warfaction ya, itulah tadi. Yang pertama adalah 240 dpi gaming mouse yang aku gak mengerti apa fungsinya apa ya. Full function gaming mouse with only the play dpi setting. Itu apa ya? Untuk yang tahu komen di bawah ya. Blacklight multimedia keyboard. Ini yang keyboardnya rainbow color, jadi ada warna-warnanya. Blacklight multimedia keyboard with soft and responsive key. Jadi cepat responnya dan halus gitu lah. Fit and change your gaming and multimedia experience. Jadi ini gak cuma gaming tapi ada multimedianya juga. Oke, yang free di sini adalah mousepad. Ya, great mousepad. Control tipe mousepad with high quality rubber base, giving you best accuracy and perfect combination mouse. Oke, di sini ada size-nya yaitu 290 x 240 x 2 mm. Oke. Let's do this. Oke teman-teman, ini keyboardnya. Aduh. Kayaknya ini mouse sama mousepadnya di sini dipisahkan oleh keyboard. Oke, let's dibuka dulu. New bro. Oke. Ini tampilan atasnya. Di sini ada logonya logonya Rexus ya. Ini logonya Rexus. Ini kayaknya khusus SAD sama ini. Dan di sini ada numeriknya. Ini untuk suaranya, play anunya. Ini besarkan gitulah. Besarkan ya gambar. Oke. Di belakangnya gak banyak tulisan, cuma ini VR1 Rexus Reaction ya kayak yang di depan. Ini apa ya ini? Ini apa ini? Ini apa? Gak bisa dibuka. Oke lah, pokoknya belakangnya cuma gini doang. Ya, ada gini aja. Apa ini namanya? Ganjelan. Ya itulah pokoknya, ada ganjelannya buat kita yang seneng atas gitu kan ya. Seneng tinggi gitu kan, pakai kayak ginian. Oke. Untuk keyboardnya cuma gitu aja. Ini wait a minute. Ini ada. Kalian bisa lihat teman. Ini kayaknya kayak numlock sama anunya. Kok sih? Caps lock sama caps locknya. Oke, selanjutnya mousepadnya dulu apa mouse-nya? Oke, mouse-nya dulu.
Oh, bagus banget. Kayak untuk mouse-nya enak dipegang ya. Klikannya juga enak. Ini bahannya bukan plastik kayaknya. Ini apa ya? Kayak belakang cover HP kita itu belakangnya ya kayak gitu. Enak. Kayak di sini gak banyak tombol, cuma ada 2. Ya kalau main PB kalian pasti tahu ini fungsinya apa, karena aku gak pernah main PB. Ya jujur, dan di belakang ada VR1 Rexus reaction lagi. Ya. Seperti biasa. Ini ya masa kalian nggak tahu ini apa? Aduh, kebangetan deh. Oke. Kayaknya ini bisa nyala ya. Oke, selanjutnya keringetan juga ya. Tapi lebih keringetan ngegame lah teman-teman. Ini mousepadnya. Oke, semuanya serba biru teman-teman. I like it. Di sini biasanya ada tulisan Rexus Faction lah. Dibuka aja. Aku sampai lupa buka. Waduh. BTW ini di belakang ada sound loh. Kayak Natalan gitu. Moga aja lagunya gak copyright. Kayak di sini ada logonya tadi si Rexus ya kan, sama kayak ini logonya. Dan kayak tumpahan cat gitulah pokoknya. Sini ada tulisan Rexus Faction, Warfaction. Oke teman-teman, sulit. Oke teman-teman, itu dia unboxing Rexus Warfaction gaming kit combo yang VR1 ya, yang VR1 untuk pencobaannya di video berikutnya ya. Klik nanti aku kasih sini. Oke, bye. Ini gimana sih bukanya? Woi. Oh, kekunci teman-teman. Dasar. Ini gimana sih? Help me.